Lamsogo nongno ani vlog o hwnkhe yang naidi. Ang ready wng paila bai ni panda o thangani bagwi yang bai hwnkhe paya kho ready tongo. Bo hwnkhe chwla jai swngkhe. Chwngno dujak joljak sogo ho. Hwnkhe direct thangwi sogwi phunuk sinai nangno. Chwng koni mote chwla phaitoro sing sio chwng phaiwi sida tong hai khe se bai no twlangani bagwi si twis kari lai laha. Hinkhe chwng tei kisa dwgwi phai hinkhe si nukya sing khamung bai hachuk thangma rok. Hinkhe nok nai tongbai di ani vlog no paya sak khe chwngbo tabuk thang sinai bai swrwng ni ukulok ukulok. Hinkhe omo bahai khe ani bai kwlai hwnmale tamo nang sai khna rwsai do. Ani bwkrani bai ni bwsajwk ta bo. Hinkhe norok nai tongbai di ani vlog no. Ang tabok si tini si first time sogwi nai kho Kalyanpur rogo. Asal ma hin khana o. So finally chwng phai sok phai laha oro kwmwi ni para o. Pa hachal mani, hachal mani, pa, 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 hachal hai khe chalo. Hinkhe uro hinkhe panda wngmani nok, hinkhe chwng tabuk bisingo hapwi nainai. Hinkhe bisingo hapkha hinkhe no oro coffee rok bagwi tongo, hinkhe ba hachalma lama phaimani lengla ha hi ang coffee rok nungwi tongkha ta, hinkhe tei bwsajwkni tongo oro jaga o, hinkhe ulo ang kaisa kaisa khe pura taste khai chai thangnai. Hinkhe naitongbai di tabuk hinkhe ayo twi khogwi tongo. Oro jaga o no khok ha ganda o no hinkhe tona camera man waisa bo pura yakung kasi kabra khe chagwi ma tong sio. Hinkhe tabuk chwng bisingo phai achugwi tong phai lai laha ani ta khorok samani pa aswk khe khorok sa ha ang gari rok bo aswk kwdwk ka maya bo si tini lama hachalma phai laha hinkhe ba ai siring khe achugwi ma tong sio bo khorok samani kaisa bai kok kuk se sama liyo hai se ani ang se achugwi ma tong sio. Hinkhe yang hinkhe amo khe bedi nok. Hinkhe tabuk chwng kisa photo shoot khlai lainai hinwi phai lai laha oro jaga o. Hinkhe nai tong bai di nirok chwng photo bujakmani rok. Hinkhe comment khai sabai di tere naithok kha naithokya. Hinkhe tabuk hinkhe ayo twi khoknai rok khogwi phai lai laha. Mwsamung naithok bai langmani. Hinkhe chwng haino hai teisa line bachalai pilaha, tabuk hinkhe chwng pokora chalainai. Line bachai tonglaio. Bisi borok banglangmani yang photo shoot khainai rok khai tonglaio. Yang jaga bo line bachalaijak. Kwdwngma pore line bachaui ma laha, mama loge loge ang bukhugo hakhulo. Kotor kotor na di. Aswk bukhuk kotor ta ja de. Huma, tamo jakha. Mai chalaigra mai, mai. Si table si sap khaijak kho. Table sap khaijak o si chwng achugwi tonglaiwi jotono. Te jotoni table no sap khaijak do. Hinkhe haikhe ma achuk laio, twmani bang hwnmale mai chawani borok kwbangma bwle. Hinkhe table jaga maya wng thango hinkhe ba. Chwng le ta kaijakmani rok, twi rok luma rok chwng le ta nurukliya. Chwng mai chai tongkha hinkhe ba aphuru nurukliya ta. Hinkhe chwng eko tabuk bai surok bai kisa bai kwmwi song bai kisa photo shoot rok naui eko tak thanglaiyani nailai tongkha chwng lama hachalma bwla hani bagwi daiti thangsinai hi. Oro Bisramganj ni simi aswk jora phaiyani pura 4 ghonta nangkha. Hinkhe lama hachalmani bagwi chwng daiti no nokhalai sinai. Hinkhe nwng nai tongdi ani vlog no. Beng khanai. Ready da, no, ready da. Ready da. One, two, three. Yes, smile. Yang tei lak tangno, yang khe yang tei ting ko. Ready, one, two, three, go. Tamo sanai? Oh. Puas khobor te maliya darani. Papa, Sukha. Hinkhe chwng photo rok bujak ha, hinkhe tabuk thangsinai nogo, hinkhe ang video no.